Hello, ripengrang, rimchaksoa changsate, ia angni gitalgipa video-na, na·simangni ia Car Point Tech channel-ko. Ripengrang, da·alde anga na·simangna parking-ni bidingon agan talate ba dake mesokna am·enga. Jekon 90 degree parking ineba agana ba L shape parking ineba agana. Na·simang ia video-ko bon·e aro matchote nibo aro uie ma·sirabo na·simangba ta·rakpreten parking ka·na altugen ua 90 degree ba L shape parking-ko ne. Jerangan gital mande da·alsa angni video-ko nichenga ong·ode, na·simang angni channel-ko subscribe ka·kuja ong·ode, subscribe ka·e donatbo jedakode angni skiani video-rangko upload ka·ato skanggipa notification na·simangchina sokna man·gen. Aro skanggipa na·simang angni video-ko niksona nisona man·gen. Uni gimin ka·sapae channel-ko subscribe ka·e donatbo. Ne hai bija joljol an·ching video-ko a·bachengna ba niangna. Na·simang pangnan gario asongeon, na·simang gari salna skang, an·tangtangni garini left side overview mirror aro right side overview mirror-ko pangnan set ka·e ra·bo aro interior mirror-koba na·simang set ka·e ra·bo. Jedakode, ian mirror-rangara an·chingna ki·sangchiko nina gita ba niksona gita dakchaka, uni gimin pangnan set ka·e ra·bo, setting ka·e, jekon aro set means de setting ka·e ra·bo, chu·gimik jakra jakasi ki·sangniko niksona man·a gita, nikatna man·a gita dakemna na·simang uan left side overview mirror aro right side overview mirror-ko set ka·e ra·bo aro interior mirror-koba set ka·e ra·bo. Jedakode na·simang ki·sangchiniko nikate, altuprete, reverse ka·na ba back ka·na man·a gita. Skanggipa, na·simangni gari bachibakni re·baenga, left side, right side mo. Da·alo anga na·simangna iano left side gita parking ka·e mesoatgen. Ia right side chibakni re·baemna anga left side gita parking ka·e mesoatenga. Na·simang uan apsan daken ong·aia left side, right side uade parking ka·nade. Na·simang left side chini, right side chini angemna parking back ka·nanoba na·simang uade altuen man·aigen. Na, nibo, ia joljol re·angemingna uno parking, ua left side-o nikenggipa gari ge·sani maibao tik-tak ong·emina nang·ni back-ko, nang·ni garini ki·sang tik-tak ong·e ra·na nanggen. Uni ja·mano, na·sim steering-ko jakasichina welbo, chu·gimik steering-ko jakasichina welemina back reverse ra·babo, jekon aro back ka·babo, ua back ka·baani ja·mano, on·tisa na·simang niatbojok, ua na·simangni jakrani right overview mirror-o na·a ia jakrachi dongenggipa garini ge·sa dongenggipa gari uni headlight-ko name ba bon·chotgipa nang·ni uni jakasini left side-ni headlight-ko nikata ong·ode aro iachi left side overview mirror-ora na jakasio nang·ni gari donggipa, jakasio gari donggipani ua jakrani headlight-ko nikataha ong·ode, na joljolan ra·baebojok gariko, reverse ra·baebojok. Reverse ra·emina na ichi uchiko nikubo. Nikena na uchiba space namaha ong·ode, ichiba space namaha ong·ode, gap donggrikengaha ong·ode. Na nang·ni steering-ko middle-ona ra·bojok, ba nang·ni mikkangni chakkako tongtong ra·bojok, nengani reverse ka·baebo, back ka·baebo. Uno na altuprete reverse ka·na man·gen ba 90 degree ba L shape parking altupreten ka·na man·gen. Da·alni video-de iasan, mitela sakantikon, ia video-ko bon·e aro chakchike nianina anga ka·donga aro bebera·a, na·simang ia angni skiata gita dake mesokata gita, na·simangba gari reverse parking ba 90 degree parking ba L shape parking ka·na gita altuen man·gnok inemna ka·donga aro bebera·a. Ina mikkangchiba ian dake apsan dake skiani video-rangko na·simang niksoe nisoe uie ma·sie ra·na gita ka·sapae angni channel-ko subscribe ka·e donatbo. Jedakode anga na·simangna dingtang dingtang gari salani bewalrangko ba niamrangko skiatengon skanggipa notification-ko na·simangan man·sona gita aro skanggipa na·simangan angni video-ko niksoe nisoenba uie ma·sie ra·enba gari salanio mamung neng·nikanigri salna man·a gita aro a·sel ong·gnioni naljokna ba jokna man·a gita. Iakosan aganatenga. Da·alnade ianon dontoatenga, nisoenggipa sakantikon changsatai mitela.